Partidu Fretilin atribui sertifikadu rekoñesimentu Pioneirus Luta Libertasaun Nasionál ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Iha selebrasaun Loron Erói Nasionál tersa semana ne'e, Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, atribui sertifikadu rekoñesimentu Pioneirus Luta Libertasaun Nasionál ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta no Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, liuhusi sira-nia dedikasaun ba luta libertasaun nasionál. Hafoin simu sertifikadu, Horta hato'o nia agradesimentu ba líder nasionál sira ne'ebé sei buka malu hodi tuur hamutuk, halo reflesaun hodi harii pás no unidade atu kontinua kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Simu, klaru, nu'udar fundadór, né, um dos fundadores da ASDT Fretilin, i ke koñese sira kuaze hotu-hotu, liuliu sira be, ha'u ami 74, membru Komité Sentrál. I ne'e duni ha'u labele falta. I ha'u agradese atensaun, agradese oportunidade ne'e. I importante liu ba oin, ha'u prontu sempre para diálogu, i liuliu preokupasaun boot ba futuru. Futuru ke rabat ita daudaun ona, 2027, eleisaun prezidensiál, 2028, eleisaun parlamentár. I ami jerasaun 75, ne'ebé na'in-tolu, na'in-haat, na'in-lima de'it. Tenke hanoin didi'ak, halo reflesaun. Saida maka atu halo para konsolida pás, dame rai-laran, oinsá para hametin instituisaun sira, situasaun balun ke tenke rezolve, hanesan estrema pobreza, hanesan profisionalizasaun, iha setór barak ke seidauk iha profisionalizasaun loloos hanesan funsaun públika. Buat sira hotu, ami tenke halo reflesaun didi'ak ba ne'e. I tanba ami sei iha ida-idak ho nia autoridade, maibé hamutuk sei iha konfiansa nasionál para haree ba oin, para rai ne'e bele hakmatek i bele progresu. Primeiru-Ministru Xanana Gusmão katak Sekretáriu-Jerál Fretilin sei partisipa mós iha diálogu. Ai, lae, ne'e ba uza ba bo nan. Ha'u sei, ha'u hakarak halo diálogu, ne'e, mas ne'e bainhira ha'u la hatene. Sei haree, ha'u sei halo esforsu hotu para halo. Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, preokupa tebes ho futuru nasaun ne'e nian, tanba to'o agora dezenvolvimentu iha rai-laran kontinua hakdasak. Ha'u preokupa tebes ho futuru rai ne'e. Tebes duni, iha ne'ebé ha'u kompleta 75 anos, i 75 anos de idade, 50 entrega papél. I Prezidente Ramos Horta, com 75 anos, ha'u lalais, parabéns. I 50 para. Signifika saida? Signifika saida? Saida mak kauza? Ita durante tempu naruk ne'e, ita koñese barata. Maibé konsentra ita-nia preokupasaun ba futuru rai ne'e. Ha'u la manán eleisaun ka kolabora. Ha'u hakarak dehan, se kauza ema ita kolabora hotu, hamutuk, iha torre de casa, para ita sai, ita-nia povu ne'e, i para garante sustentabilidade nasionál. Oke, itu. Aleinde Ramos Horta ho Mari Alkatiri, Partidu Fretilin mós atribui sertifikadu ba veteranus na'in-31. Ekipa kobertura, GMN.